Cara jih tapeugleh ilée in nyan beugadôh. Bék na lé rasa, tinggai bée bacut neupeu. Wallahu ghafurur rahim. Nyan lagée ureuëng rah-rah, itong ié nyoe kan. Model geulap-lap meunan nyan hana jih nyoe. Han suci kan? Jih hana. Nyang geupeumeu'ah aneuk agam nyang mantong jih. Nyang mantong? Nyang mantong jih. Kalau ipeujeuet makanan laén. Aneuk agam. Ladôm lôn kalon geucok ija, geucok drom saboh. Geulap jih meunan geucupat lé u luwa. Nyang geuculok lom ija nyang lam drom. Bukon, nyan ka tergolong dalam najis mutawasitah, najis pertengahan. Cuma karena rumoh dengan mukami, ka hana mungkin tapilih ié. Nyan cara jih, ié nyang itu nyan, nyan najis buah. Hukmi buah ini. Ha? Ain ya, mantong na najis, mantong na in najis. Cara jih, tapeugleh ilée in nyan beugadôh. Bék na lé rasa, tinggai bée bacut neupeu. Tagleh, tatho, barô jeuet tapeulée ié beuleu. Hana payah tapiléh po pintoe. Jadi, taubah definisi aini beujeuet keu hukmi. Barô jeuet tapeulaku lagée nyan. Nah, tapi meunyoe meusigoe ju langsong sigoe ngon najis aini nyan ngon ija brôk, ngon ié bak ija brôk nyan, nyan hana suci. Ya. Tapi hana suci. Tam puléh-puléh najis nyoe. Lagée bunoe. Mak ubat najis nak pasaran. Ka tamah, jeuet tamah najis lom. Jeuet tamah boleh ju guna dua kulak. Parang keu nila dalam.